Je l'ai vu voler en éclats. Ce gâteau, symbole de mes nuits blanches et de mes rêves brisés par la dette. Projeté au sol comme une insulte divine. Ma sœur, Élise, a éclaté de rire. Ses lèvres peintes en rouge sang. Et a lancé d'une voix suave. Mange-le, frangin. La vie est trop courte pour les regrets sucrés. J'ai ramassé un morceau gluant de crème et de terre. Et je l'ai fourré dans sa bouche ouverte de surprise. Avant de murmurer, tu payeras pour chaque miette. Élise. Chaque miette. Paris. Cette ville des lumières qui cache tant d'ombre. M'avait enfin récompensé ce soir-là. Mon diplôme en poche. Fraîchement décroché de la Sorbonne après des années à trimer comme serveur dans les bistrots de Montmartre. Je rentrais chez ma sœur pour la petite fête qu'elle avait promis d'organiser. Élise. Toujours si parfaite. L'aînée qui avait tout eu, l'amour de nos parents. L'héritage. Le mari influent avait insisté. Viens. On fêtera ça en famille. J'avais cru à sa sincérité. Ce rare moment où les fissures de notre enfance ne se verraient pas sous les guirlandes. Son fils. Lucas. 9 ans. Un petit démon aux yeux verts hérités de qui sait quel amant. A bondi sur la table comme un fauve. Le gâteau, 1 millefeuille au chocolat. Commandé chez un pâtissier de la rue de Rivoli, s'est écrasé sur le parquet ancien de leur appartement haussmannien. Les invités. Ces faux amis d'Élise du monde de la mode. Ont pouffé. Et elle, au lieu de gronder l'enfant, a haussé les épaules, mange-le par terre. C'est plus authentique. Son ton, mi-moqueur, mi-philosophique, comme si elle citait Sartre dans un salon de thé. Mon sang a bouilli. Pas pour le gâteau, non. Pour ce qu'il représentait. Des années à payer les factures d'Élise en secret. À couvrir ses dettes de jeu. À mentir à nos parents sur ses voyages d'affaires. Et voilà qu'elle transformait ma victoire en farce. J'ai attrapé Lucas par le col. Pas pour le frapper, jamais, mais pour le forcer à regarder les débris. Regarde ce que tu as fait. Petit monstre. Élise s'est interposée. Ses ongles laqués griffant mon bras. Lâche-le. Tu n'as jamais su t'amuser. Toi. Ce soir-là. En rentrant dans mon studio exigu du Marais, j'ai ouvert le tiroir où dormaient les lettres jaunies. Les preuves. Celles que j'avais enterrées depuis 10 ans. Depuis que j'avais pris la faute sur moi pour son adultère avec le patron de mon père. J'avais avoué un vol imaginaire à l'entreprise familiale pour la protéger. Perdu mon job. Mon avenir. Phénomène classique français. La famille avant tout. Même si elle vous ronge les os. Mais ce gâteau piétiné, c'était la goutte. La vengeance commencerait demain. Lentement. Comme un vin qui mûrit en cave. Les jours suivants. J'ai feint l'indifférence. J'envoyais des SMS anodins à Élise. Tout va bien? On se voit bientôt? Elle répondait avec ses selfies impeccables. Ignorant le poison que je distillais. Mon premier coup, une lettre anonyme à son mari. Antoine. Notaire respectable dans le 16e arrondissement. Pas tout. Juste un indice, un nom d'hôtel à Deauville. Où elle avait oublié son alliance lors d'une de ses escapades. Antoine. Cet homme falot aux lunettes rondes. M'avait toujours vu comme le frère fiable. Il appela le lendemain. Voix tremblante. Ton sœur. Elle va bien? Je jouais l'innocent. Pourquoi cette question? Il bafouilla sur une rumeur. Élise rentra furieuse ce soir-là, accusant les commérages du quartier. Mais ses yeux qui m'avaient toujours toisé de haut, trahissaient la peur. Bien. La peur est le levain de la revanche. Puis vint le tour de Lucas. Pas de violence, non. Je ne suis pas un barbare. Mais des murmures. J'invitai le gamin à un après-midi au Louvre. Pour se réconcilier. Là, au milieu des toiles sombres de Delacroix, je lui racontai des histoires de fantômes familiaux. Ton oncle sait des secrets. Lucas.
Des secrets qui font que les mamans pleurent la nuit. L'enfant, impressionnable, rentra obsédé. Élise me téléphona en panique. « Que as-tu dit à mon fils ? Il fait des cauchemars. » Rien que la vérité. Élise. Ma voix, calme comme la Seine en crue. Elle raccrocha. Mais je sentis le craquement. La première fissure. Les secrets de famille en France ne pourrissent pas. Ils fermentent. Comme un fromage trop affiné. Le mien remontait à notre adolescence à Lyon. Avant que Paris ne nous avale. Papa, ingénieur chez Renault, rentrait les mains noircies d'huile. Maman, institutrice, corrigeait des copies jusqu'à l'aube. Élise, l'étoile, gagnait des concours de beauté. Moi, le rat de bibliothèque. Je rêvais d'université. Puis l'adultère. Elle, 18 ans. Avec le directeur des ressources humaines de papa, un quinquagénaire bedonnant nommé Duval. Une nuit, un mot glissé dans une chemise, rendez-vous discret. Je l'avais surprise, rentrant tôt d'un job d'été. Au lieu de hurler, j'avais couvert. C'est moi, papa. J'ai pris de l'argent dans la caisse. Aveu fabriqué. Larmes feintes. Duval fut viré sans scandale. Papa garda son poste. Mais me regarda comme un voleur jusqu'à sa mort d'un infarctus. 5 ans plus tard. Élise, elle partit à Paris. Épousa Antoine. Oublia. Moi, j'enchaînais les petits boulots. Payant en silence ses frasques, un avortement caché. Des dettes de carte de crédit. Tu es mon héros. Frangin. Murmurait-elle après chaque sauvetage. Un baiser sur la joue comme une aumône. Maintenant, dans mon appartement aux murs lézardés, je triais les preuves, photos floues de Deauville. Relevé bancaire falsifié montrant ses retraits pour cadeaux. Mon plan se dessinait, inspiré des romans de Simenon, sombres, psychologiques, sans flingue mais avec des mots qui tuent. Prochaine étape, infiltrer son cercle. Antoine m'invita à dîner. Prétexte d'une réconciliation. Leur table, ornée de cristal de baccarat, puait l'hypocrisie. Élise, en robe fourreau noir, servait du foie gras en badinant sur mon diplôme. Bravo. Le grand homme. Dommage pour le gâteau. Lucas, à côté, évitait mon regard, triturant sa fourchette. Je souris. Posai ma main sur celle d'Antoine. Ta femme est un trésor. Mais les trésors ont leurs ombres. La nuit, après le dessert, je glissai dans la poche de son manteau un USB. Dedans, un enregistrement audio, volé lors d'une de ses fêtes. Sa voix, ivre, confessant à une amie, « Antoine, un paillasson. » C'est Duval qui m'a appris à vivre. Duval. Mort depuis. Mais le nom suffit. Antoine appela à 3 heures du matin. Voix brisée, c'est vrai. Je feignis le sommeil, demande-lui. Le lendemain, cri dans leur appartement. J'imaginais Élise. Hystérique. Niant tout. Mais elle débarqua chez moi. Yeux rougis. Poings serrés, c'est toi. Tu fouilles dans mon passé. Je la laissai entrer. Lui offris un verre de cognac. Assieds-toi. Grande sœur. On parle. Elle s'effondra. Sanglotait à trop, j'étais jeune. Stupide. Papa. Il t'a puni pour moi. Je sais. Pour la première fois. Culpabilité dans sa voix. Je la caressai des yeux. Attendant le moment. Et Lucas, il ressemble tant à Duval. Tu ne trouves pas? Mensonge calculé, les yeux verts. Oui. Mais le reste, peu importe. La graine planta. Elle pâlit. Ne dis pas ça. Jamais. Je promis le silence. Contre un prix, aide-moi à trouver un job dans ta boîte de mode.
et oublie le gâteau. Elle accepta. Mais ses yeux brillaient de haine. Bien. La haine est réciproque. Les semaines passèrent en faux-semblant. J'entrai chez l'Étoile Noire, sa maison de couture, comme assistant marketing. Là, je vis l'envers du décor, Élise, reine des backstages, manipulant mannequins et investisseurs comme des marionnettes. Son dernier coup, un partenariat avec un oligarque russe. Deals sous table pour des fourrures illégales. Controversé. Même à Paris où l'éthique est un accessoire. Je devins son ombre, notant chaque murmure. Un soir, lors d'un défilé sur les quais de Seine, je la confrontai dans les coulisses, ce russe. Il pouait la mafia. Tu vends ton âme pour des robes? Elle rit. Cigarette aux lèvres. Et toi? Tu vends la mienne pour un gâteau? On est quitte. Non. Pas quitte. La nuit suivante, je hackais son email, un logiciel basique. Appris sur des forums sombres du web français. Pièce jointe envoyée à un journaliste de Libération, indice sur le trafic. Pas assez pour couler le bateau. Juste pour le faire tanguer. Scandale modéré. Article sur l'ombre grise de la mode parisienne. Élise paniqua. Accusa un rival. Mais Antoine, las des mensonges, demanda le divorce. Pour Lucas, dit-il lors d'un café amer aux flores. Je hochai la tête. Frère compatissant, elle paie ses dettes. Enfin. Pourtant, au fond, un doute me rongeait. Était-ce vengeance ou jalousie? Ce diplôme, ce gâteau, symbole d'une vie qu'elle avait toujours eue, sans effort. La vengeance, en France, est un art lent, comme la cuisson d'un coq au vin, mijoté jusqu'à ce que la chair se détache. Élise, acculée, se tourna vers moi comme un serpent blessé. Aide-moi, frangin. Antoine part avec la moitié. Et Lucas, il me déteste. Ses appels nocturnes, voix cassée par le vin, me flattaient et me dégoûtaient. Je jouais le sauveur, reviens à Lyon. Chez maman. Elle t'accueillera. Maman, veuve solitaire dans notre vieille maison de la Croix-Rousse, ignorait tout. Où feignait-elle, lors de ma visite? Elle me serra dans ses bras ridés. Ton diplôme. Fiston. Je suis fier. Élise, elle appelle moins. Je sondais, tu sais pour Duval? Silence lourd. Puis, j'ai toujours su. Mais la famille. Typiquement français, le scandale étouffé sous le linge propre. Élise arriva. Valise Louis Vuitton en main. Lucas traînant des pieds. La maison, avec ses murs tapissés de photos jaunies, devint théâtre. Premiers actes, réconciliation forcée. Dîner où je racontais mes succès à la Sorbonne, minimisant ses chutes. Mais sous la table, mes orteils effleuraient le vide. Rappel du gâteau piétiné. Lucas, ce petit pivot, changea tout. Il fouilla mes affaires un après-midi. Trouva les lettres. Tonton, maman a fait du mal à grand-père? Ses yeux, accusateurs. Je lui montrai une photo, Élise jeune, enlacée par Duval. Oui, mon grand. Et oncle a payé. L'enfant pleura, courut à sa mère. Cri, porte claquant. Maman intervint, arrête. Fils, tu détruis tout. Doute. Était-ce destruction ou justice? La presse s'empara du divorce, héritière de la mode impliquée dans scandale fiscal. Élise, ruinée, vendit l'Étoile Noire. Elle me confronta à Lyon. Dans le jardin aux rosiers fanés, c'était toi. Le journaliste. Toi. Depuis le début. Je niais. Mais mes yeux me trahirent. Elle gifla. Ongle entaillant ma joue,
tu es un monstre. Pour un gâteau? Pour une vie. Élise. La mienne. Elle s'effondra, confessant enfin, Duval. Ce n'était pas que lui. Antoine, c'est pour l'avortement. C'était le tien. Frangin. J'étais enceinte de toi. Après cette nuit d'ivresse à la fête de fin d'études. J'ai avorté. Seul. Tu as pris la faute pour me couvrir. Pensant que c'était Duval. Twist. Le sol se déroba. Pas Duval, moi. Le Secret chôn giấu, Gia Vice gánh tội cho chính tội lỗi của chúng tôi. Một đêm say. Một sai lầm anh em. Inceste latent. Tabou français par excellence. Comme dans les drames de Gide. Elle avait fui. Moi j'avais payé. Ignorant la vérité. Le gâteau? Un catalyseur innocent pour un poison ancestral. Je la laissai partir. Nauséeux. Mais la vengeance continua. Machinale. J'envoyai les vraies preuves à Antoine, l'enregistrement complet. Incluant son aveu sur l'avortement. Pas le mien, le sien. Imaginaire pour couvrir. Il gagna la garde de Lucas. La maison. Tout. Élise. Brisée. Tenta le suicide, pilule dans la salle de bain de maman. Appel à 2 heures. Viens. J'arrivai. La trouvai pâle. Estomac pompé. À l'hôpital Édouard Herriot. Elle murmura, finis-moi. Ou pardonne. Choix cornélien. Digne de Racine. Je choisis la pitié. Ou la faiblesse. Maman. Au chevet. Pleura, on est maudit. Lucas. Dehors. Dessina un gâteau en miettes. Avec des larmes. Mais le doute s'insinuait. Et si j'étais le vrai monstre? Paris m'avait recraché. Lyon m'étouffait. Je retournai dans la capitale. Job en poche grâce à mes contacts Sorbonne. Mais l'âme noircie. Élise. Sortie de l'hôpital. Errait comme un fantôme, appels ignorés. Textos suppliants. Lucas me manque. Aide-moi à le revoir. Je répondis enfin, rendez-vous au Pont des Arts. Minuit. La scène scintillait sous les lumières. Cadenas d'amour rouillait témoin de tant de mensonges. Elle arriva. Manteau usé sur une robe déchirée. Cheveux en bataille. Que as-tu fait de nous? Demanda-t-elle. Voix rauque. Je sortis l'enveloppe, les dernières preuves. Un faux testament de papa. Falsifié pour lui léguer rien. Tout à moi. Pour service rendu. Tu as tout manigancé, hurla-t-elle. Larmes coulant. Le divorce. Le job perdu. Même maman qui me déshérite maintenant. Vrai. En partie. J'avais convaincu maman. Sur son lit de mort naissante, un cancer fumeur. De réécrire l'histoire. Elle a volé ta vie. Fiston. Le pont vibra sous nos cris. Passants s'arrêtèrent. Faune sortit, scandale viral en vue. Tu es pire que moi, cracha-t-elle. Tu as baisé ta sœur. Et maintenant tu me tues pour ça? Aveu public. L'âme dans le ventre. Je la saisis. Serré trop fort. Chute. Ou je saute avec toi. Twist, un témoin. Un vieil amant de maman, Duval lui-même. Vivant. Incognito depuis des années. Il surgit des ombres, laissez-la. C'est moi qui ai tout commencé. Révélation, Duval avait forcé Élise. Chantage. Et moi? J'avais couvert le violeur par erreur. Il ricana, le petit voleur a sauvé la peau de sa sœur. Ironie française. Bagarre chaotique. Point. Cri. Scène en contrebas. Duval glissa. Tomba, accident ou poussé. Élise hurla, meurtre. Police arriva. Menottes pour moi. Mais elle témoigna, il m'a sauvé. Encore. Procès à Lyon. Médias en folie,
Frères et sœurs contre un fantôme du passé. Controversé, qui est victime? Le violeur mort. Ou le frère vengeur? Lecteurs divisés, un me voit héros tragique. Autres incestueux manipulateurs. Maman mourut pendant l'audience. Legs à nous deux. Égal. Libéré sous caution. Je retrouvai Élise à l'enterrement. Pas de mots. Juste un gâteau. Intact. Partagé en silence. La liberté a un goût de cendre. Après le feu. Acquitté. Légitime défense contre un agresseur présumé. Je rentrai à Paris. Studio vide. Diplôme encadré comme un sarcasme. Élise. Avec Lucas. Vivait chez une tante à Marseille. Lettres sporadiques, on reconstruit. Merci. Ou pardon. Ambigu. Comme notre sang. Mon nouveau job. Consultant en éthique mode. Ironie suprême. Je dénonçais les scandales. Devins voix entendue sur France Inter. Mes nuits hantées, le gâteau. Les yeux de Duval. L'aveu d'Élise. Était-ce inceste, consentement ivre? Ou viol mutuel dans la jeunesse? Thérapeute haussa les épaules. La France pardonne les tabous. Tant qu'il reste littéraire. Twist final, Lucas m'écrivit. Tonton. Maman dit que tu es un héros. Mais pourquoi grand-père est mort en te haïssant? Je répondis. Vérité nue, parce que j'ai menti pour elle. Comme pour toi. Il arriva un week-end. Nous parlâmes au jardin des Tuileries. Je veux pas de secret. Promesse. Élise vint pour Noël. Dans mon appartement décoré sobrement. Gâteau au chocolat. Commandé rue de Rivoli. Mange. Dit-elle. Sourire fragile. Ye Aries. Premier vrai rire, seulement si tu manges par terre. Elle s'agenouilla. Théâtrale. Et nous rîmes. Lucas hilar. Mais fin ouverte, est happy end. En u bi kịch. Elle repartit. Divorce finalisé. Mais un baiser fraternel trop long. Lecteurs jugeront. Rédemption. Ou cycle recommençant. Moi, je vis. Vengeur apaisé. Ombre de la tour Eiffel veillant sur mes cicatrices. Paris pardonne. Ou oublie. Mais le gâteau. Lui. Reste entier.